Ajo si nang-enjoy saidelo dak ke Mohorna chinep tam hedi. Mane ingsam dop mati domepik, tomon vangpik anjo. Dak abang ke jong dam pen. Ibang ke. Ya. Ne la light a-post lo mane hedi ilitum la pilo India flag arong abang lo yo. Hala ta thaksi abang ke ering lo mati di lapen abang ke kelok. Anke la abang ke clear jo. Jo kelang meso silo la pusi di chedam chevang saidelo. Non ajo ta hedi monit atum ladak ke kejui kelang atum dopik. Jo. Anke labang nangtum theklonglo mati di, labang ke hala theklonglo mati di. Lake Khorsing Terang flyover pulo di. Ilitum Karbi pen pupo labang ke Khorsing Terang ingjarkap pulo. Itum Karbi pensi ke-irlo di labang ke. Jo, labang ke stone lo. Anke dak abang thulang. Jo. Ilitum Karbi Anglong mane CM kemancheng abang lo, alangli abang ke Khorsing Terang. Hala ke di. Ya ho. Inauguration of the Khorsing Terang ingjarkap flyover, March 11, 26, Diphu lake di. Lasi pini abang dak pen kangpulo, anke monit atum chedam chevang, chedam chevang saidelo don marli yo. Jo labang ke ilitum Karbi penang sumpot pen hedi pachingthang paka paka lo. Anerlo pente ajo langmemu pu-arlo don marli yo. Ajo abang ke ingsam dam ingsam dop mati di, tomon lahai javir mati. Jo. Lapu-an along abang si monit ke-ong ho. Monit dopiklo lahai lame. Lahai along abang monit. Lahai along si monit ke-ong ko ho. Lahai along si monit ke-ong ti. Lahai along abang si di ke-ong. So si athe lahai along abang si tovar kekeng mati hedi. Lahai along abang si tovar kengjotlo, ma langmepik an lahai along abang ke athai he. Non neli abang ke scooty pensi nangpaklanglo. Langmepik an, kelangpik athai hedi. Mane angsong sanje bat kalo mati, tomon ta kevang, so si don marli. Tomon vangpik an. Ke pu abang ke, jo ke labang ke Diphu, ilitum Diphu town lo labang ke. Di. Mepik an don marli. Nanglitum ta vang oi, jo di, neli lake keding ithi hedi, non nangpaklang jut pute ho. Lahai atum abang hedi, Mohorna chinep atum saidelo yo. Ajo si nang-enjoy saidelo dak ke Mohorna chinep atum hedi. Mane ingsam dop mati domepik, tomon vangpik anjo. Ajo si ladak abang ke monit atum ke-ong ho. Mane la pini tomon nangchophang punoi ya punoi la right side atur pen hedi langmepik an. Akaprek kaprek a-flyover ason kali dak ilitum Karbi Anglong ladak Diphu flyover abang hedi. La akungkung tame hedi. La kopi pini ilitum Karbi along ha phrang phrang apot pini pathali ke-ap ta ho. Kipu keleng kesoi keret punoi. La hedi ladak abang dolaplo. Langmepik an scooty pen jui mepik. Domepik an jo lahai kali. Bang bong ko yo. Lapu abang si ingting sang, ladak abang kelang munak lo mati hedi. Lapu abang ke bazar saidelo yo. Ithi he. Jo. Anke ladak abang ke, labang ke Vishal lo mati hedi. Labang ke Vishal lo, anke hala abang ke atur kimi lo. Anke ladak abang ke thik turning along lo yo di. Ladak abang ke thik turning along lo. Jo langmepik an laso athai along he. Jo ke langmeso si don marli. Labang ke Assam Gramin Vikas Bank lo, lapen hala abang ke Diphu Post Office mati di, anke ladak abang ke la bus stand ban lo di don marli. Ladak abang cheprekpik an athai hedi. Anke atovar abang hala pu abang asap supang toi ponchet lo mane hapu abang ke Lumding Road nathu pensi kevang mati hedi, Lumding Road pen jongsi direct dam pulote hala pu dam thorpo. Lapu nangcheparnolo mane hedi. Oh, hala ke ho. Lasi hapu abang pangtoi chet lo anke lapu abang ke nanglitum jongsi la train station jongsi damji pulote la train station ta damlo lapen lapu Lumding Road jongsi damji pulote hedi lapu ladak mahat Diphu la bus stand ban along Mahatma Gandhi Park do mati di, ladak si anke lapu ghorai pon nangpo ho. Anke lapu abang ke station kedam nathu lo mati di. Anke Anke lahai along ma pipine lahai chau pipine lahai kecho thai do yo. Anke hapu abangke Lumding road kedam tovar. Dak Khongvai pu Lumding road jongsi damji pulote ladak Khongvai pu ho dei. Ladak abang Khongvai pu anke labangke Mahatma Gandhi Park lo mati dei, ladak abangsi asap swing ting su son lo. Lapu Khongvai nangkok pu. Anke lapu abangke station kedam atovar lo, ladak het ke train station lo mati dei, ilitum Diphu train station lo. Yo, anke ladak abangsi ghurai nangpo labangke Mahatma Gandhi Park lo mati dei. Anke dak abangke bus stand ban lo ho, lapu la drain alanglitum hedi ke selam loklok lo yo. Drain selam pik an lo. Anke ladak pen neli kek thupo. Anke dak pen damlo pulote hedi. Dak pen damlo pulote nanglitum jongsi la bojar jongsi vorji pulote lapu arum lo kedam nangpo yo. Yo, pu arum lo dam nangpo yo, bojar jongsi vorji pulote he. Pulo kedam nangpo. Anke non ne abangke la sidha si dampo ho. Lasi arlu ponpo. Lapu abangke Lumding pen jongsi vang pulote lapulo dei dam nang, la arlu pon thorpo, anke labangke post office lo mati dei. Labangke post office. Yo. Lahai along langmepik lo don mali lang kelang min nai ajolo lahai along abangke. Yo dei. Langmepik an hala abangke Vishal. Yo, ajo si nang ajo itum dopik. Wo, komarli. Koson lo ingjar kap nang ajo lo mang tom ta. Langmesen dei. Ma hedi hem ta chedam ingtungte pan lo mane jui arep meme ladak ho dei. Jui ingsam dop monit atum kevang atum hedi ke-ong su su se ho. Lahai atum abang hedi. Lahai atum abang ke helo vingving atum abang ali la don marli lahai atum abang ke la Diphu along atum hedi lahai abang ke hem mente ladak si domi mu tumon vangjir mati light side ladak abang ke aning hedi. Aning ke-oi po ave dak abang ke kaita hedi aning arong klang pen ansi doji pu an la yo, so don marli yo. Member hostel pen chingden den abang lo ho, ladak abang lo abang hedi langmepik. Lapen prekjak lahai lo abang ke mane asapso ali kengmuchot son lahai lo abang hedi flyover asapso kengmuchot ayo abang lo. Lasi hedi lason flyover ilitum Karbi Anglong kevan porpor hedi lapi choropik an lo. Lasi ilitum along hedi Karbi Anglong amohor kaprek kaprek ket hedi dum. Itum hedi lasi pachelarpik nanglang. Lapen choklem chodam pon hedi itum Karbi itum hedi biha bipar along tame ilitum hedi chepadukdunpik nangji. Lahai lo abang hedi kengsot ayo lo ho. Yo. Lahai lo abang kengpik an lo ho don marli dei. Anerlo pente ajo abang si jui memu mane ajo ke tumon lahai ta mane abang o tumon lahai ta ingsam dop mati dei. Anke lahai abang ke sob hacha kekan sai dei le yo. Hacha kekan amohor hedi. Ladak along athai do ladak abang ke hedi. Asap keprekjak athai ta do dei dak abang ke he. Bang, bang bom lo yo. Anke ladak abang he hedi, dak ke Semson Sing Ingti Park lo, anke ladak abang ke International Swimming Pool pu. Neli video tin along ta thanver lo mati, ladak abang ke pini abang ke light side abang pini lahai abang pakarke yo dei. Light side abang lahai pakarke mati dei. Oh, ladak abang si kekeng yo, dak abang ke tovar keng o yo. Dak abang tovar kekeng susi. Oho. Boring hoi pusita he. Oh. Lana porle nangbarlo pulote dak ke inne. Tumon, tumon nang ingsam dop ma hedi. Oh. Dumi uma. View langme tan lo. Oh. Best lo ko. View langmepik. Oh. Choro lo. Hello, oh. Hello, CM sir, mana choro lo. Dei, anke labang ke Cancer Hospital lo labang hedi, ladak, ladak ta pini si kangpulo, pini Therepo achiklo niphai 14 arni si ladak ta kangpulo mati dei. Anke labang ke swimming pool, laso swimming pool abang ke ladak ta pini si kangpulo ne pini, ladak ta hedi, hala. Yo, arum lo mane hedi, ladak ta pini pu-et lo bon, phi tame dak arni kaprek neli langdam thupo hedi. Kipu exercise tadi mane kat aret meme lo, lahai lo abang hedi. Ekeng men si dam meme pu-et lo. Neli abang hedi pupe ekeng men si dambom lo yo. Oh. Anke pulang dambom nang dei. Anke Your battery is running. Ladak abangke pilo, lengpum sokchon kekan athai lo dak abangke jo. La kopi kekan nang chini ma? Labangke. Lah. Ha? Pila chini ma na? Kopine dong. Laso kekan amen ha? Pi ha? Kopine dongdang. Dongdang. Dongdang ni lengpum sokchon. Sokchon. Lengpum sokchon kekan na, alo labangke. Tini tu hoi lo ma. Jo ke ong so se mohor na chini atum normally. Kat tame di thang thelo dak jo. Mane kekat si kat me-o pian lo jo. Di, itum ke Langpong kenangsot mati jo. Jo ke lapu abangke. Oke, phi o kelang lo. Ini resort apa lo ke? Sedang resort ni. Nangtum la kopi alo lo chini ma? La pi alo lo chini ma? To, nang pu aphrang ho. Ha? Nang eh? Oh, kalang lo, kalang lo, luru pen lo lagi. Dak abangke han kiri le jo dei. Han kiri amohor lo. Jo, dak abangke therang kethak lo dei. Therang kethak amohor lo abangke. Oh, labangke ilitum Karbi nimsopi atum abang lo jo, lapu abangke riso atum abang lo. Lapen alanglitum pipi tong chingthang dei labang chini le dei. Non lapu. Kopi pu ha? Chepan lo ma? Inde lapu along chesek chok abang pilo amen ke? Oh, ini. Bojarong ni pu bang. Bojarong ni. Anke la pipi le lake. Ilitum Karbi so pindeng support side lo bodak ke. Lake risomar pose dia puho ta kelok lo. Puho ta kelok lo dei. Puho ta kelok lo. Anke hala abangke? Lake salmar pose puho ta. Anke labangke? Labang, hala abangke? Oh. Ke labang he korjang lo bo? Korjang hala ke sarpimar lo. Sarpimar lo bo. Sarpimar lo. Koson sarpimar ta bang achoi lok chingthang lang biar lo bo. Oh, ladak aduk dokok lo ke. Oh. Lahai atum ke jo. Athai kedo methu ong lo jo, aning choparong ong ong lo ma dak dak se dei kangni pen jo mane alon achipi jo, domepik mati dei non ke la tovar ta terbang avelang mati. Ma domepik an jo alanglitum abang ke scooty lahai pen vang ma jo dei. Idu noi lo so Lamarjan ke enal. Jo. Hemphu aphan ma. Like, comment and share. Oh, please, dei. Like, comment and share. Pini avelo bong ke ington nang bo. Oh, jo dei, anke laso video along abang ke kangton lo pan helo. Ilitum ta hedi, dak si ingni phrong le athai dei kangni meso si. Lasi laso video abang hedi do marli lasi lapu-an si neli ington kokpo lapen mo kaprek video along abang le chetong ik nang. Lasi sob aphan hedi dome thak me neli video kelangpo hedi lasi like comment pi ingoi lapen neli channel abang hedi nangtum subscribe ingoi. Lapen kaprek kaprek video nangtum aphan nangvanpi thubomji lapen laso video abang ke lapu-an si ington koklo lapen sob aphan ta dei dome thak me dei ho. Kardom, bye bye.